ГьанчизегӀан дагӀваталъул хӀалтӀиялда вугев мехалъ Магомедов АхӀмад вукӀарав, гьанчиги щайха вукӀинчӀев Магомедов АхӀмад, АхӀмад Батлухский вукӀинчӀого. ЖамагӀаталъул ихтияр гьечӀо, вац, гьединал инжитал чагӀазе бакълъадерил цӀар хӀалтӀизабизе. Лъида гьикъун гьеб бакълъадерил цӀар гьедин босараб? Сундалъе гӀоло букӀараб жамагӀат тӀаса лъугьин тун? ГӀолохъаби сундалъе гӀоло тӀаса лъугьун тун рукӀараб? Гьадав инсукьа нечон. Инсуца гьабурабщинаб хӀалтӀи хвезабичӀого хвеларин жалилищха чӀун бугеб? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъеда тӀасан бачӀун букӀин лъалалде унеб моцӀги буго, гӀолохъанлъи букӀин лъалалде унеб гӀумруги буго. Дол рахӀматал ругин абун тӀаде рещтӀун букӀин лъалалде доб жоги балагьлъун рещтӀун батулеб буго. Жакъа гьаб заманги, диналъул вацал, жив-жив чи жив вугин бищун цӀакъав, тӀокӀав абун ккараб заманги буго. Жакъа щивни чиясе балъкояб гуреб жо буго, нилъеда цере ругел хӀакъикъиял чагӀада нахърилълъине кколел рукӀин лъайиха. Гьел щалха щивав чиясе жиндирго устарги, нилъерго муфти, цевехъан, шаргӀияв цевехъанги, гьанчи нилъеда гъотлъан жакъа абичӀого рес гьечӀо букӀиналъ абулеб буго, раккун руго цӀар-цӀар ккун, щивасул абунаниги бегьилеб къагӀидаялда, гьанчи жакъа нилъер росуги цебелъун, жиндир цӀарги хадулъун, АхӀмад Бакълъухъайин абун, АхӀмадги рехсон, жинцагоха, нилъеца гуро, вац. Нужеда ккун батанани, цересай гӀагарлъиялда абулев гьанив цеве инсувацги вугелъул, киназдаго абулеб бу. МухӀаммад, МухӀаммад, дида гьала, дида гьала сиб абихьули. Ва гӀелехье, МухӀаммад, дица бичуналъухъ гӀелехье. ГьакӀа дица гьаб щай гъоб абулеб бугеб? Дица гьев АхӀмад я цо хӀарпалдалъун, я цо инжитавиялдалъун, я къватӀив чӀвазавиялдалъун, цо упол калималдалъун дица гьесев я къватӀив чӀвазавизе гьечӀо, я цойги жо гьабизе гьечӀо. Гьев достаточно жиндирго рагӀабин абухъе, жинцаго, живгого, цебе бицун, хадуб бицун, записал гьарун, чи хадув гъезе гьукъулеб къагӀидаялда гьединан жинцаго тӀуванго къватӀив чӀвазавун вуго. Цо хасал, цо херал, жиндихъ цо гӀемер интернеталъулги, телефоналъулги жо гьечӀел, цо кверитӀе рикӀкӀине чи хутӀун ватизе бегьула, гьединал жал рагӀичӀев чи. ХутӀаращинасда гьеб рагӀун буго. Цин цебехунги гьанив жаниб, жамагӀат, гьаб мажгиталъ жаниб, АхӀмад-афандияс ритӀизеги ритӀун, гьанив цеве вуго МухӀаммад Расул, гьезда гъорлъ вукӀарав цояв. Гьаб жамагӀаталда гьев чиги чӀезаве, гьев чиясда берцинго гьеб жоги бичӀчӀизабе, кканани бокьов тӀамунги гьевги чӀезаве абун, берцинаб къагӀидаялда ритӀараб мехалъ, гьесул цӀарги бахъуге, гьевги жанив вачун те, гьевги жидеца гӀагарлъиялъ жанивги вачина, чӀезеги гьавила, бегьулеб батани гьедин тейин абун, гьедин гьарун тун букӀана. Жакъа рузман къоги, жакъа кӀалкумоцӀги букӀин лъачӀогойищ, ахирисеб анцӀилъ гьабгощинаб хабар бицине лъица тӀамун вукӀарав? Щиб шаргӀияб гӀилла? Гьале гьадин-додин гуро, щиб шаргӀияб гӀилла букӀун, щив тӀокӀав жинца гьабун гурого битӀувареб шаргӀияб хӀукмуялда рекъон, пуланав гьев инсанас Пуланав гьев АхӀмадица битӀизабун гурого, битӀизабизе тӀокӀав чиясдаги кӀоларого букӀун, гьевги цӀакъав тӀокӀав вукӀун, щиб шаргӀияб хӀукмуялда нахъвилълъун, кьолеб буго суал, щиб шаргӀияб хӀукмуялда нахъвилълъун гьаб ахирисеб хирияб анцӀилъ гьавгощинав бусурманчи гӀибадаталде вуссине гьункъараб? Гьеб буго бищун обидно бугеб жо. Гьанчи жакъа гьединги додинги бицунги абизегицин дун нечелаан. Валлагьи, нечелаан дир вацги, дир эмен, дир цевесев чияс гьедин абун букӀарани, гьевги дие нахъисев чи гуро. Гьес абур гӀадинан, цересеца щай жакъа абичӀеб, гьаб жо жакъа гьани абичӀого гӀезе букӀине? Щай абичӀеб? Гьедин гьикъулеб буго. Гьесул бакилари гьединал вопросалги жоги. ХӀакъикъаталда дур гьеб суалги батанани, муфтияталъул абулел гӀалимзаби рачӀана хӀебда дир кабинеталда жанив, отдельноги вачун, АхӀмадида абуна: «АхӀмад, дур шаргӀалда рекъон гьадингийищ, гьадингийищ, гьадингийищ? Батани гьабги битӀизабила, гьабги битӀизабила, гьабги битӀизабила. Гьеб жо щай дуца шаргӀалда рекъон гьабулареб? Мун щай гьадинги-гьадинги букӀунаре?» – абун, гӀалимзаби, простой гьадингуса чагӀи гуро, лъаларел чагӀи гуро, жал ричӀчӀуларел чагӀи гуро, гӀалимзабиги аскӀор рачӀун, гьебги абуна, гьелда тӀадги 10 видеоин абун цо, абилаха, чанго видео бахъана гьелда тӀадги, гьелла гьадиналила, гьадиналила, гьадинги-гьадинги рачӀун рукӀанин абун. Жегиги цере условиябиги лъуна, жиндир вацасе гьадинаб хъулухъила, гьасе гьадинаб хъулухъилан. Хадуб жинцаго жиндирго рагӀабиги хвезарун абуна, гьебила жив букӀун вугилаха, жив мекъса ккун вугила, гъол хъулухъина абураб жо, гъобила жиндир цо нафсанияб жо ккун бугилан. ГӀемераб буго, бичӀчӀулев чиясда, гӀакълу бугев чиясда бичӀчӀизе гӀураб жо буго. Дица абичӀха начале, дица дида дир каламалдалъун я гьев къотӀив чӀвазавун, я цоги жо гьабизе ракӀалда гьечӀо. Щай, щайгурелъул жиндирго рагӀаби гӀурал руго, жинцаго абун, жинцаго къотӀив чӀвазавун, жинцаго абун, жинцаго къотӀив чӀвазавун. Гьелда хадуб гьесул гьав кӀудияс МухӀаммад Расулги ахӀилалде, гьединаб иш ккелалде цебеккун, дица дихъего колотӀе ахӀана АхӀмад. Отдельно, адин гӀодорги чӀун, Къасимиха гӀодорги чӀун бицана. Нужее бицунеб буго дица гьесда гьикъараб суалазул цо-кӀиго суал. Дица гьикъулеб буго гьесда: «АхӀмад, дуца гьабулеб жо мекъи бугинха, АхӀмад. Я дагӀбадун гуреб, я щиб гуреб, гарран дагӀбадичӀогун, берцинго цоцазда кӀалъан, кӀиявго отдельно гӀодоги чӀун. Дуца гьабулеб жо мекъи буго, АхӀмад. Гьанчи дур мнениялда рекъон бугилаха гьеб мекъи», – абуна гъос. Гьанна дица абуна: «Батани дир мнениялда рекъон, дуда, АхӀмад, лъалищин дур муфти кӀудияв дудаса рази гьечӀеблъи дуда лъалищин?» ЦӀехана гъосда. Гъос абуна: «Данде кьураб суалалъул дун цӀорозавураб къагӀида буго. Гъос абурал рагӀаби руго. Дуца жинда гьикъулеб гьев муфти кӀудияв, муфтийин абунищила, кӀудиявин абунищин абун». Нужеца хӀисаб гьабе гьанчи, кьолеб буго суал данде. Дида ккана, гьаб щиб жо? Эв кӀиев чи цо чи гурищ? Гьебмехалъ дица гъосда гьикъана, раз дуца эдин байбихьидалха, тӀоцебе муфти вуйхун нилъер цевехъан, муфтийин абун дудаса рази гьечӀеблъи лъалищин дуда? Дида лъала гьаб хадув АхӀмадица гьаб рагӀабиги комментировать гьарун, записалги рачӀине рукӀинги лъала. Гьелъ гьесул жиндирго рагӀаби руго гьаб абулеб. Гьебги гьабулеб буго жакъаги. Гьебмехалъ гъос абуна, муфтийин абунила, гьев жиндаса рази гьечӀеблъи жинда лъалила. РагӀулеб бугищ, жамагӀат? Хадув абуна, дица тӀад кӀудиявин абун гьикъизе дун цӀорон вулъул, кӀвечӀо дида гьеб жо гьикъизе. Дун киса гьикъизе щиб гьабулеб, жинцаго абуна, кӀудиявин абун абулеб батананила, кӀудиявин абун у меня к нему никакой отношения не имею. Жакъа ругел рагӀаби гуро, нужеда ккун батанани, дос жакъа запись гьарулел ругел, жинца устарзабазул хӀал бихьулеб букӀана, гьеб жинца гьабурабщинаб хӀалтӀиялъул хӀасил жиндие мурадлъун бужо букӀана, дов муфти кӀудияв из себя выводить гьавизе къваригӀун букӀана жиндие абун абулев вуго гъос жакъасел записазда. Нужеда лъан букӀине абулеб буго. ХӀасан афандияс тӀехьалда хъван буго, жинца устарасул хӀал бихьарав чи щив вугевали, гьебги киназдаго рекӀехъе лъалеб хуласату адабалда буго. Гьеб бакӀалда гьанчи кьея, гьеб буго 23-абилеб октябрь. Гьелдасе хадуб бачӀана, гьеб жо букӀана, дунги гъовги отдельно гӀодов чӀана, тӀокӀалъ лъиданиги лъалароан гьеб калам. Я бицине ният букӀинчӀо. Дида гьеб жо дов гъосул вацасда лъалеб батана. Бицун бугоан, живила пуланаб бакӀалда машин чӀезабейин абунила. Дун хӀинкъун вугила жиндихъе вал, сункьани хӀинкъун гьечӀо ас. ЖамагӀат, нужеда лъала бищун цӀакъ, гьале гьаб минбар дица тӀалаб гьабураб гьечӀелъи. Хадусеб дитӀе ккарабги дица тӀалаб гьабураб гьечӀелъи. Гьеб нужеда лъала бищун цӀакъ, бокьарасда лъачӀунаниги. Дица дун веццун, цӀакъав тӀокӀав вукӀун абулеб гуро, ракӀ-ракӀалъ абулеб буго. Амма гьаниве доваги вихьиялдаги хӀинкъун, гьаниб доба батӀи-батӀияб калам, цо упол калим нужеда рагӀун батанани, гьаб бакӀалда абизе бегьула дие, дуца кӀиго батӀияб лицемерияб хабар бицанин абун. Гьаб сагӀат тӀаде вахъун абизе бегьула бокьарас. Гьабаласе гьаду, гьаб кинанияласе гьаду. БачӀана муфтияс, ритӀизе ритӀун гьаниреги, гьелдасе хадуб кӀудиясухъе унги, жамагӀат гӀодоб буссинабуна, кӀудияс гьев живго тун вугила. ТӀаса лъугьун тун вугин абураб магӀнаялда гӀадамаздаги бичӀчӀизабун, жегиги росулъеги вачӀун. Жакъа нилъеца бицунеб буха, жани обсуждать гьабулев доб группабазда жаниб, эстила, гьадинги додинги абунила гӀолохъабацайнаб. ГӀолохъабицин церехун гьеб кӀудияс абун, тӀасаги лъугьун тун вуго, гьесда рекъон кӀалъагейин абун, нижеца чӀезарун рукӀана гӀолохъаби. Кинан жив магъилев вугила, нужехъго кодоб бугеб жоги босун батанани, рачӀайила, кету гъоварила нужеца къватӀибе. Валлагь, гъезехъин гьечӀо щивниги росулъа къватӀиве. Жакъаги гъолев гьечӀо. Росулъа къватӀире гуро гъезе ругел. Жалго жидедаго, жидерго рагӀабаца къимат кьезе буго, жидерго поступкабаца къимат кьезе буго, жалго жидедлъго рукӀине руго гьедин ракӀалде ккун бугел чагӀи. Цо ватаниги, кӀиго ватананиги. Валлагьи, Аллагьасда цеве щвараб къоялъ гьаб жамагӀаталъе дагӀбадулалъун чӀезе ккарасда Аллагь гурхӀаги. Гьаб жамагӀаталъе дагӀбадулалъун чӀезе ккезе руго. Гьедин, гьаб жамагӀатал жаниб гьесдаги досдаги рагӀи абун бажаруларел бихьинал гуро гьанир ругел. Гьаб Дагъистаналда бокьарасда рагӀи абулел бихьинал, бихьинал рукӀуна, церехъабазда нахъе рилълъун малъарабги гьабун, бихьинал гӀадин чӀарал чагӀи рукӀуна бихьинал. Амма нилъее жакъа щибха къваригӀун бугеб, жамагӀат? Нилъее къваригӀун буго, хӀакъикъаталда, нилъеда бичӀчӀизе нилъер устарзабазул, нилъер гӀалимзабазул нух гьаб гуревлъи. Жакъа гьаб дун вугеб бакӀалдаги чӀун, гьаб жамагӀатал жаниб бугеб гӀемерисеб гьитӀинал лъималазда хутӀизегӀан хутӀаращиназда рагӀана АхӀмадил инсуца кин нилъ данде рачаравали. Гьале гьаб бакӀалде нилъ щвезаризе жив сабаблъун ккарав ГӀабдулгъафурил МухӀаммад вукӀинчӀищ? Гьесие гӀоло гурищ жакъалъизегӀанги, ккун батананиги гӀайибги, тӀаса лъугьинги сундалъе гӀоло букӀараб жамагӀат тӀаса лъугьин тун? ГӀолохъаби сундалъе гӀоло тӀаса лъугьун тун букӀараб? Гьадав инсукьа нечон. Гьадав инсул васасул цо ошибкаги, 10-гоги, 20-гоги, 100-гоги ошибка жидеца баччила, жал битӀараб нухалде ккезарурав досие гӀололъун. Гьебги дол асхӀабзабазул рагӀиялда рекъон, жив цо хӀарф бугонаниги жинда малъарав чиясул лагълъун вукӀине рекъелилан. Амма гьеб рагӀи нужеца мекъи обсуждать гьабизе бегьилароха, лагълъун вукӀине рекъей абураб жоялъул магӀна кьоларо. Дов ГӀумар асхӀабасдаги абун букӀана асхӀабзабаца, гьевго ГӀумар асхӀабасда, мун мекъаб нухалда вугони, хвалчаца витӀизавунги витӀизавилин абун. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ гьабги добги бицун абизеги нилъ нечезе ккела, гӀодор рекъуризе ккела, жакъа ракӀалда бугесги тавбуги гьабизе ккела. Гьаб бакӀаласе хадубги гьаб жо обсуждать гьабичӀого тезе букӀине вахъарав вуго гьаницеве. Цойги жамагӀаталъ гьанчи жакъалас нахъе гьав АхӀмадил вопросал группабаде рехун, АхӀмадил цо рагӀи гӀагарасине рехун, доб гьанибене рехун, хутӀарабги кӀиго-лъабго къо хвезабуге, вац. Гьеле, вац, къорогӀун бужо. ГӀибадаталде русса. Аллагьасде русса, гьеле ахӀулеб бугеб бакӀ. ШаргӀалда рекъон суал бичизе къорогӀун батанани, вачӀине бегьула бокьарав. Бокьарасда бокьараб суалалъе жаваб гьадаб шаргӀалда рекъон, гьеб масъалалда жаниб хурхун, битӀунищ, мекъищ бичӀчӀизабизе хӀадур руго. Гьале имамги цеве нужеда къварагӀанани дунги. Нужер имамас гьабаъ цебе бокьараб нужер шаригӀаталъул вопрос шаргӀалда рекъон борхуларев имам гьечӀо нужер цеве. Гьелъ шаргӀалда рекъон гьебги борхе, вац. ЖакъалъизегӀан цойги бицун толеб буго, ракӀалде щун букӀарав кинабго букӀунарелъул ракӀалда. Дица гьабулеб мекъи бугищхайин цӀеханайца гьеб встречаялда гьевго АхӀмадида. ГьечӀин гъобги абуна, я, дуе бегьуларищха гьадин битӀун букӀине, берцинго дурго къагӀидаялда дагӀватги гьабун вукӀине, дуца лъицани дуе мешать гьабулеб гьечӀолъул. ВачӀа, вац, дагӀватги гьабе, вачӀа, пуланаб хӀалтӀи гьабе, дарсал лъе, кӀола гури. Гьединги гьечӀони, лъилни бицинчӀого, шаригӀаталъулги бицун, шаргӀалъул букӀине кколел хӀукмаби рице, вац, гӀадамазе кье, вац, дарсал интернеталса бокьаниги, бокьараб бакӀалса, лъица гьункъун вугев? Гьевищха цӀакъ тӀокӀав ватарав? Жакъа гьаб абиялде ккезавунги, гьабгощинаб бакӀалде жамагӀат щай, вац, ккезабулеб? Щибха гьаб жанивщинаб дагьав гӀалимчийищ гьанив вугев? Ваче, мадрасалъул гӀалимзабиги руго, мадраса цӀалун къватӀир араги руго, имамги вуго. Щибха, жив цӀакъав тӀокӀав вугин Дагъистаналдагиха, Дагъистаналда жанив гьевищха ватарав бищун гӀелму бугев? Бищун бахӀарчев, и? Валлагьи, гьечӀо. Гьеб букӀаравани, гьеб гьединги гьабулароан. Гьаб щават абуна, аскӀореги ун, битӀизабейин абунги, гьадинги, додинги, букӀине кколеб шаригӀаталда рекъонги, гьединги битӀизабизе къорогӀунги батичӀогури. Жиб-жибалъе жиндирго къагӀидаялда тӀадги гъоркьги гьереси тун батӀаяб жоги бицинчӀого бицунеб бу, жакъа бицунеб бущинаб каламги гьереси тун батӀаяб жо бицунеб гьечӀо. Бицеха цониги, битӀараб жо бицунеб батан. Щибха, гьал тӀарикъаталъул устарзаби гьеб жоялда иш ратарал? Гьедин, гьадинги додинги къуркьулел, къулул чагӀишха ругел? Бакълъухъа кӀудиясдаса байбихьун, идара гӀунцӀиялдаса байбихьун, хаду дов СагӀид-афандияс идара гьадин, нилъехъего баччиналдасан байбихьун, АхӀмад-афанди идараялъул дов муфтилъун теялдаса байбихьун, тӀаде жоялъе устарлъиялъул каламал тӀад кӀалъан, гьеб кинабго жо буго, вац, гьес битӀизабулеб. Уй! Гьев АхӀмад вугоха, гьедигӀан кутакав чи. Жеги тӀаде жоялъе, жамагӀаталъе захӀмалъиларищ, гьеб кинабго жоги гьабун, гьанчизегӀан дагӀваталъул хӀалтӀиялда вугев вагьалъ, Магомедов АхӀмад вукӀарав, гьанчиги Щайха вукӀинчӀев Магомедов АхӀмад, АхӀмад Батлухский вукӀинчӀого? ЖамагӀаталъул ихтияр гьечӀо, вац, гьединал инжитал чагӀазе бакълъадерил цӀар хӀалтӀизабизе. Лъида гьикъун гьеб бакълъадерил цӀар гьедин босараб? Щиб бахӀарчилъи жаниб вучи вукӀун? ЦӀар-цӀар ккун абилан щивасда, дуца щайин абун. Амма гьеб къваригӀун гьечӀо, вац. Жакъа гьаб бакӀалда цебе гьаб питна продолжить гьабизе вахъарав гуро, вац. Гьаб хӀатӀулъ тӀилал кьабугейин абун вахъун вуго, цоги хӀатӀул хӀаржул лужаялда жани тӀилал кьабизе вахъарав чи гуро дун гьаниб цебе. Гьаб хӀарщулъ тӀилал кьабугейин абулеб буго. Ахирзаманги бугин, ахирзаманалда жаниб гьабги добги букӀинин аварагасги абун бугин, гьадинав къосарал чагӀиги, гьадинав мекъи нухалъул жо бачунел чагӀиги рукӀин абулев вугин, доб абурал чагӀаздасан рукӀинчӀо рукӀине тӀалаб гьабейин абулездасан вуго. ЖамагӀаталъул чи жакъа гӀадамазда гъорлъе къотӀи вахъанва, бакълъухъа вугин абизе нечолеб хӀал щай, вац, гьабураб? Бицанани гьечӀи, чанго къоялъ бицине гӀураб жо буго гьаниб гьабун. Гьале дун тӀоцеве росулъе щвана, лъабабилеб сон буго инеб. Росулъе щваралас нахъе чан-чан жо гьадин бугилан, ле, вац, гьечӀо, гьаб жамагӀат муфтияталда нахъ битӀараб бугону абун бицине щай ккун букӀараб? Гьевго АхӀмадица гьаб жамагӀат муфтияталда нахъ битӀун гьечӀин абун абиялъ. ЦӀехон, балагьун, вугодайин абун хӀалтӀизе ккарма, гьечӀо гури, муфтияталда нахъ битӀунеб бугин абун, гьевго АхӀмадица гьаб бакълъадерил жамагӀат муфтияталда нахъ битӀунареб бугоин абун батиялъ гуро, гьеб муфтияталда нахъ битӀунеб буго абун бихьизабизе хӀалтӀулев вугев чиясул лъагӀелги бащдабги иналде живгого гьес гьеб муфтияталда нахъ битӀине бегьуларин гаргадун. А гьелда цӀар щибха лъолеб? Нужеда эл видеоби рихьана. Гьаб жамагӀатила муфтияталда нахъ битӀунареб бугила. ТӀубанго муфтиясда данде чӀун бугила. Гьедин гурищ, вац, букӀара? Щиб замечание гьабунаниги, замечание гьабуращинав чи мекъи ав битӀун, гьадиниса муфтияталда нахъ рилълъани абулеб махги ав битӀун, муфтияталда данде вугеб махги ав битӀун. Гьаб кӀиго цоцазда рекъолареб жо гьечӀищ, вац, гьеб жо? ВукӀа хале, цо рагӀиялда гӀаги вукӀа. Данде ватани, жив данде вуго, вац. ТӀокӀаб гьеб жоги букӀунаро, жив гьадин данде вугев чи вуго, жив гьадин вугин абе, вац. Гьаб щиб качелаби гьаниб гьарулеб? ЖамагӀаталда чӀал гӀуму, вац, гьеб жо. ГьечӀо жамагӀат. ГӀабдулгъафур МухӀаммад хвараб къоялъ нахъе гьабураб гьаб питна чӀал гӀун гьечӀо жамагӀат нужеда. ЧӀал гӀун буго, вац. ШаргӀалъул, хӀакъикъияб шаригӀаталъул нухалъул жо бугонани, абиланха, шаргӀалъул нух буго, вац, нужеда гьеб жо чӀал гӀине бегьуларо. Валлагьи, гьечӀо, вац, гьеб шаргӀалъул жо. Гьеб жо буго питна. Гьеб бетӀ кьижун бугила питна. Гьеб бахъинабурав чиясе нагӀана гурищ, вац, кьун бугеб? Щайха бахъинабулеб? Щивав чиясул гьаниб абуна, гьадин абуна абун, щиб? Кинавго чи мекъи, уй. Бицине жониха, дир гӀемераб буго. Дида гъолго АхӀмадидаги ХӀабибурахӀмандиги цадахъ хӀалтӀулев вукӀаравги ватана. Гъол къватӀиса чагӀи нилъ гӀадинал гӀабдалзаби рукӀун гьечӀо. Нужеца телъила, жидеца тун гьечӀила, щибаб жо хъван бугила жидеца. Сейфалда жаниб бугила, абун абуна гьалкъояца дида Москва ватарас. Щайгурелъул гӀураб жо хӀанила жидеда аскӀоб. ГӀураб жо абунила, хӀехьанила, лъигӀула. Гъосда данде кӀалъанани, ГӀабдулгъафур МухӀаммад данде кӀалъарав ватулев вукӀун. Ва ГӀабдулгъафур МухӀаммадца гьаб Дагъистан данде гьабуна, вац. Муфтиясда нахърилълъайин ахӀулагун, Дагъистанги данде гьабулагун, гьеб Дагъистан данде гьабиялъухъ рухӀги кьун хвана гьев. Инсуца гьабурабщинаб хӀалтӀи хвезабичӀого хвеларин жалинищха чӀун бугеб? Гьаб Дагъистаналда жанив Дилималда данде гьабуна ГӀабдулвахӀаб МухӀаммадица, Дилим АхӀмадица бикьизабуна, ЧӀарада бикьизабуна, районалда жанив, нилъер районалда жанив, гьединго инсуца хӀалтӀи гьабуна, данде гьабун, бикьизабуна. ЦӀумаде ун, доба тӀубанго Дагъистанги хадуб бахъинабун, жаниса хӀан ратарал жалаца гьебги бикьизабуна. РикӀкӀине гуреб жо гьечӀо. Кизилюрт, Нечаевка гӀадамасда данде бачине кӀвечӀеб бакӀ букӀана. ГӀабдулгъафур МухӀаммадица ине ун дандеги бачун, цойде ккезабураб Нечаевка гьанчизегӀанлъуц кӀиде бикьун букӀун батанани, лъабиде бикьун бугила. АхӀмадиятал хатун. Кизилюрт букӀана бищунго ккараб мехалъ ратулел, щиб гьабулеб бакӀалха, гьеб гьалажани гӀемераб батӀи-батӀияб рикьалаби лъугьинаруна. Лъица? АхӀмадица гьабуна гьабги. Гьаб росулъ жаниб тӀоцебесеб иргала бицунев вуго, гӀагарлъи бикьун гьечӀищ нужер? КӀиго батӀаяб мнениялда бугури гӀагарлъи. Цо ватани, кӀиго ватанигиха. Буго. Росу бикьизабун бугищ? Буго. Районги бикьизабун. Гьаб рикьищха диналъул хӀалтӀи? ГӀела, нилъее гӀела, вац. Диеги гӀела, нужееги гӀела. ЛъугӀизе тезе заманги щвана. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.